ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸਾਂਝਾ ਟੀਵੀ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਅਰਸ਼ਦੀਪ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿ 3 ਨਵੰਬਰ ਦਾ ਦਿਨ 3 ਨਵੰਬਰ 2020 ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਦਿਨ, ਇੱਕ ਖਾਸ ਦਿਨ ਸਿਰਫ ਅਮਰੀਕਾ ਵਾਸੀਆਂ ਦੇ ਲਈ ਨਹੀਂ ਪਰ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰਾਂ ਇਸ ਦਿਨ ਤੇ ਟਿਕੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਕਿ ਕੀ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਇਸ ਦਿਨ। ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਤਾਂ ਲਾ ਲਿਆ ਮੈਂ ਕਿਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹਾਂ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਚੋਣਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਚੋਣਾਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦੇਖਣਾ ਹੈ ਕਿ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਕੌਣ ਬਣੇਗਾ, ਕੌਣ ਹੋਵੇਗਾ ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ ਅਗਲਾ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ, ਕੌਣ ਅਮਰੀਕਾ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਬਣਾਵੇਗਾ ਮਹਾਨ। ਹੁਣ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਜੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਹੁੰਦੀ ਆ ਰਹੀ ਚੋਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਦੇਸ਼ ਅੰਦਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਪਣਾਈਆਂ ਗਈਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰਦਾਰੀ ਕਾਇਮ ਕਰਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਨੀਤੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਵਿਚਾਰਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬਰਾਕ ਓਬਾਮਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਬਰਾਕ ਓਬਾਮਾ ਨੇ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਬਣਨਾ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਉਦੋਂ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਚੋਣ ਹੋਈ ਸੀ ਤਾਂ ਅਮਰੀਕੀ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁੱਖ ਮੁੱਦਾ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਨੂੰ ਮੁੜ ਟਰੈਕ ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣਾ ਸੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਜਦੋਂ ਉਦੋਂ ਦੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਰੋਧੀਆਂ ਨੇ ਬਰਾਕ ਓਬਾਮਾ ਦੇ ਰੰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਨਸਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਈ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਸਵਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਖੜੇ ਕੀਤੇ ਸੀ, ਪਰ ਅਮਰੀਕੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਵੱਲ ਕੋਈ ਖਾਸ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਸਿਰਫ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਜੋ ਇਕਨੋਮੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਲਈ, ਮੁੜ ਉਹਨੂੰ ਟਰੈਕ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣ ਦੇ ਲਈ ਬਰਾਕ ਓਬਾਮਾ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚੋਣ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਨਹੀਂ, ਦੋ ਵਾਰ। ਬਰਾਕ ਓਬਾਮਾ ਨੂੰ ਦੂਜੀ ਵਾਰ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਬਣਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਵੀ ਇਸੇ ਕਾਰਨ ਮਿਲਿਆ ਸੀ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਹਿਲੇ ਕਾਰਜਕਾਲ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਇਕਨੋਮੀ ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਪੈਰਾਂ ਸਿਰ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਉਹਨੂੰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਉਭਾਰਿਆ ਸੀ, ਸਗੋਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਨੇਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀ। ਲੋਕ ਭਲਾਈ ਦੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਸੀਗੇ, ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਵਾਹ ਖੱਟੀ ਸੀ। ਓਬਾਮਾ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਅੱਜ ਵੀ ਲੋਕ ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿਹਨੂੰ ਅੱਜ ਟਰੰਪ ਬੰਦ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਰਾਕ ਦੇ ਵਿਰੁੱਧ ਹਮਲੇ ਨੂੰ ਵੀ ਅਮਰੀਕੀ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਵਜੋਂ ਲਿਆ ਗਿਆ ਸੀ। ਪਰ ਹੁਣ ਨਵੰਬਰ ਮਹੀਨੇ ਵਿੱਚ ਹੋਣ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਸਮੇਂ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਲਈ, ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਨੇ। ਇਸ ਵਾਰ ਚੁਣੌਤੀ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੁਣੌਤੀਆਂ ਨੇ। ਸ਼ਾਇਦ ਬੜੇ ਚਿਰਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ, ਬੜੇ ਸਾਲਾਂ ਦੇ ਬਾਅਦ ਇਹ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕਿ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਚੋਣ ਸਮੇਂ ਅਮਰੀਕੀ ਨਾਗਰਿਕ ਰੰਗ, ਨਸਲ, ਭੇਦ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੰਡੇ ਹੋਏ ਨੇ। ਅੱਧੇ ਲੋਕ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਨੇ, ਅੱਧੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਨੇ, ਇਹ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਰੰਗ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਜਾਤ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਬਲੈਕ ਲਾਈਵਜ਼ ਮੈਟਰ ਦੇ ਨਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਲੱਗ ਰਹੇ ਹਨ। ਇਸ ਮਸਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵੱਡੀ ਹਲਚਲ ਮਚੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਅਫਰੀਕੀ ਮੂਲ ਦੇ ਜਾਰਜ ਫਲੋਇਡ ਦੀ ਮਿਨੇਸੋਟਾ ਦੇ ਮਿਨੈਪੋਲਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੀ ਹੱਤਿਆ ਦੇ ਨਾਲ ਪੂਰਾ ਅਮਰੀਕਾ ਜਲ ਉੱਠਿਆ। ਵਿਸਕੌਨਸਿਨ ਵਿਖੇ ਇੱਕ ਹੋਰ ਅਫਰੀਕੀ ਮੂਲ ਦੇ ਵਿਅਕਤੀ ਦੇ ਪਿੱਠ ਵਿੱਚ ਗੋਲੀਆਂ ਮਾਰਨ ਦੇ ਕਾਰਨ ਨਸਲ ਪ੍ਰਤੀ ਦੀ ਜੋ ਭਾਵਨਾ ਹੈ, ਨਸਲ ਪ੍ਰਸਤੀ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਹੈ, ਹੋਰ ਵੀ ਭੜਕ ਪਈ ਹੈ। ਹੁਣ ਦੇਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਇਸ ਵਕਤ ਪੂਰਾ ਅਮਰੀਕਾ ਨਸਲ ਪ੍ਰਸਤੀ ਦੀ ਲਪੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਟਰੰਪ ਦੇ ਸਮਰਥਕ ਨੇ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਬਲੈਕ ਲਾਈਵਜ਼ ਮੈਟਰ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਦੋਨੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਭਿੜ ਰਹੇ ਨੇ। ਅਮਰੀਕੀ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਸਲ ਪ੍ਰਸਤੀ ਤੋਂ ਬੇਹੱਦ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਣਗੀਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਉਂਝ ਵੀ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਹਿੱਸਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੰਸਕ ਵਾਰਦਾਤਾਂ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਜੋ ਲਗਾਤਾਰ ਚੱਲਦਾ ਆ ਰਿਹਾ। ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਖਬਰ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਸੁਣਨ ਨੂੰ, ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕਦੇ ਲਾਸ ਵੇਗਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਦੇ ਲਾਸ ਐਂਜਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਦੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਦੇ ਵਿਸਕੌਨਸਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜੋ ਨਸਲ ਪ੍ਰਸਤੀ ਦੀਆਂ ਜੋ ਮੁਹਿੰਮਾਂ ਨੇ, ਵਾਰਦਾਤਾਂ ਨੇ, ਉਹ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਓਬਾਮਾ ਨੇ, ਜਦੋਂ ਓਬਾਮਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਦ ਟਰੰਪ ਦੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਦੀ ਨਿੰਦਾ ਕੀਤੀ ਸੀ ਤੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਲਈ ਆਗਾਹ ਵੀ ਕੀਤਾ। ਹੁਣ ਉਹ ਜੋ ਬਾਈਡਨ ਨੂੰ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਸਪੋਰਟ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਜੋ ਬਾਈਡਨ ਜੋ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉਪ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਵੀ ਕੀਤਾ। ਜੋ ਬਾਈਡਨ ਨੂੰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਭਰਾਵਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਤੇ ਜੋ ਬਾਈਡਨ ਦੀਆਂ ਉਹ ਤਾਰੀਫਾਂ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਪਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਚੁਣੌਤੀ ਵੀ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਗਾਹ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਚੋਣਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹਨਾਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਚ ਸਮਝ ਕੇ ਵੋਟ ਪਾਈ ਜਾਵੇ। Donald Trump hasn't grown into the job because he can't. And the consequences of that failure are severe. 170,000 Americans dead. Millions of jobs gone, while those at the top taken more than ever. Our worst impulses unleashed. Our proud reputation around the world badly diminished. And our democratic institutions threatened like never before. Now, I know that in times as polarized as these, most of you have already made up your mind. But maybe you're still not sure which candidate you'll vote for.
or whether you'll vote at all. Maybe you're tired of the direction we're headed, but you can't see a better path yet. Or you just don't know enough about the person who wants to lead us there. So let me tell you about my friend, Joe Biden. 12 years ago, when I began my search for a vice president, I didn't know I'd end up finding a brother. Joe and I come from different places, different generations, but what I quickly came to admire about Joe Biden is his resilience, born of too much struggle, his empathy, born of too much grief. Joe is a man who learned early on to treat every person he meets with respect and dignity, living by the words his parents taught him. No one's better than you, Joe, but you're better than nobody. That empathy, that decency, the belief that everybody counts, that's who Joe is. ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਦੀ ਜੇ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਇਸ ਸਮੇਂ ਵੱਡੇ ਸੰਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਸੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਸਿਰਫ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਦੇਸ਼ ਦੀ, ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਹਰ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਜੋ ਆਰਥਿਕਤਾ ਹੈ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸੰਕਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਪਰ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰ ਹੋਣ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 4 ਕਰੋੜ ਤੋਂ ਵੀ ਲੰਘ ਗਈ ਹੈ। ਪੂਰਾ ਦੇਸ਼ ਇਸ ਵੇਲੇ ਆਰਥਿਕ ਮੰਦੀ ਦੇ ਦੌਰ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘ ਰਿਹਾ। ਵੱਡੀਆਂ ਅਮਰੀਕੀ ਕੰਪਨੀਆਂ ਆਰਥਿਕ ਸੰਕਟ ਦੇ ਨਾਲ ਜੂਝਦੀਆਂ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਟਰੰਪ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੇ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਕਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਆਈ ਮੰਦੀ ਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਚੀਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਮੁਹਿੰਮ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਨੀ ਕੰਪਨੀਆਂ ਤੇ ਅਦਾਰਿਆਂ ਉੱਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਲਗਾਏ ਜਾਣ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਵੀ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਨਹੀਂ, ਸਗੋਂ ਕੋਰੋਨਾ ਦੀ ਆਫਤ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੀਨ ਦੀ ਘੇਰਾਬੰਦੀ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਪਾਨ, ਭਾਰਤ ਤੇ ਕੁਝ ਯੂਰਪੀਅਨ ਮੁਲਕਾਂ ਦਾ ਸਾਥ ਲੈਣ ਦਾ ਵੀ ਯਤਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਹੁਣ ਟਰੰਪ ਨੇ ਯੂਐਸ ਅਤੇ ਚੀਨੀ ਆਰਥਿਕਤਾਵਾਂ ਨੂੰ ਅਲੱਗ ਕਰਨ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਨੂੰ ਉਭਾਰਿਆ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਡੀਕਲਿਪਿੰਗ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੁਝਾਅ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜੇ ਦੋਵੇਂ ਦੇਸ਼ ਵਪਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਅਮਰੀਕੀ ਪੈਸਾ ਨਹੀਂ ਗਵਾਵੇਗਾ। ਅਸੀਂ ਅਰਬਾਂ ਡਾਲਰ ਆਲਰੇਡੀ ਗਵਾ ਚੁੱਕੇ ਹਾਂ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਾਰੋਬਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਅਰਬਾਂ ਡਾਲਰ ਨਹੀਂ ਗਵਾਵਾਂਗੇ। ਇਸ ਨੂੰ ਡੀਕਲਿਪਿੰਗ ਵੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਬਾਰੇ ਸੋਚਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ। ਟਰੰਪ ਨੇ ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦੇ ਅਹੁਦੇ ਜੋ ਉਮੀਦਵਾਰ ਨੇ, ਜੋ ਬਾਈਡਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚੀਨ ਦੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਦੇ ਸਬੰਧ ਵਿੱਚ ਮੂਰਖ ਵਿਅਕਤੀ ਕਹਿ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਵੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੋ ਅਸੀਂ ਨੀਤੀਆਂ ਅਪਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਉਹ ਵਧੀਆ ਨੇ। ਜੋ ਬਾਈਡਨ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਬਾਈਡਨ ਨੂੰ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਅਮਰੀਕਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਿਨਾਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲਾ ਜਾਵੇਗਾ, ਬਹੁਤ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਵੇਗਾ ਅਮਰੀਕਾ ਦਾ। So when you mention the word decouple, it's an interesting word. So we lose billions of dollars, and if we didn't do business with them, we wouldn't lose billions of dollars. It's called decoupling, so you'll start thinking about it. Biden cheered China's rise as a great power because great powers adhere to international norms in the areas of non-proliferation, human rights, and trade. Well, they didn't. They took advantage of stupid people. Stupid people. And Biden's a stupid person. You know that. You're not going to write it. First, we'll end the pandemic under Operation Warp Speed. We've pioneered groundbreaking therapies, reducing the fatality rate 85% since April. You don't hear that from the press very often. They don't like to talk about that. So the fatality rate, 85%. Think of that, since April. The United States has experienced among the lowest case fatality rates of any major country in the world. And we are an absolute leader in every way. Under my leadership, we'll produce a vaccine in record time. We're currently witnessing the fastest labor market recovery from an economic crisis in history, world history. By contrast, Biden presided over the worst, the weakest, and the slowest economic recovery since the Great Depression. It was a long, slow slog, and it was a very small on growth and very small on every other factor that you need. It was the weakest recovery. Under my leadership, next year will be the greatest economic year in the history of our country, I project. And some people are starting to agree. We have a V shape. It's probably a super V. And you see what's going on with the stock market, where it's, in certain cases, already setting records. The NASDAQ has set 17 records already. And this is, as we're hopefully rounding the final turn,
and the pandemic. ਉਧਰ ਜੇ ਬਾਈਡਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਇਕਨੋਮੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਾਰਜ ਫਲੋਇਡ ਦੀ ਮੌਤ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟਰੰਪ ਦੀ ਨਿੰਦਾ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇਕਨੋਮੀ, ਜਦੋਂ ਜਾਰਜ ਫਲੋਇਡ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋਈ ਸੀ ਉਸ ਸਮੇਂ ਜੋ ਅੰਕੜੇ ਆਏ ਸੀ, ਉਸ ਸਮੇਂ ਜੋ ਟਰੰਪ ਦਾ ਬਿਆਨ ਆਇਆ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਸਮੇਂ ਜਾਰਜ ਫਲੋਇਡ ਵੀ ਇਕਨੋਮੀ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦਾ ਹੋਵੇਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਕਨੋਮੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਨੌਕਰੀਆਂ ਪੈਦਾ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਪਰ ਬਾਈਡਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਸੱਚ ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਉਲਟ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟਰੰਪ ਦੀ ਇਹਨਾਂ ਟਿੱਪਣੀਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਿੰਦਾ ਕੀਤੀ ਸੀ। Before I speak to the economic situation, I have to take a moment to address something that the President said this morning. Toward the end of his remarks, President Trump said he hopes that, quote, George Floyd is looking down and seeing this is a great day for our country. He was speaking of a man who was brutally killed by an act of needless violence and by a larger tide of injustice that has metastasized on this president's watch as he's moved to split us based on race and religion, ethnicity. George Floyd's last words, "I can't breathe, I can't breathe," have echoed all across this nation and, quite frankly, around the world. For the president to try to put any other words in the mouths of George Floyd, I frankly think is despicable. And the fact that he did so on the day when black unemployment rose, Hispanic unemployment rose, black youth unemployment skyrocketed, tells you everything you need to know about this man and what he really cares about. And I'm worried when you look deeper to the data. While temporary layoffs went down, permanent layoffs went up. Donald Trump still doesn't get it. He's out there spiking the ball, completely oblivious to the tens of millions of people who are facing the greatest struggle of their lives. It's time for him to step out of his own bunker, take a look around the consequences of his words and his actions. Let's be clear. The president who takes no responsibility for costing millions and millions of Americans their jobs deserves no credit when a fraction of them return. ਹੁਣ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਲਈ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟਰੰਪ ਨੇ ਚੀਨ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਠਹਿਰਾਇਆ। WHO ਨੂੰ ਵੀ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਤੇ ਲਿਆ। ਚੀਨ ਖਿਲਾਫ ਕੌਮਾਂਤਰੀ ਪੱਧਰ ਤੇ ਮੁਹਿੰਮ ਵਿੱਢਣ ਦੇ ਲਈ ਟਰੰਪ ਇੰਨੇ ਕਾਲੇ ਸੀ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚੀਨ ਦੇ ਨਾਲ WHO ਵਰਗੀ ਸੰਸਥਾ ਨੂੰ ਵੀ ਲਪੇਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈ ਲਿਆ। ਟਰੰਪ ਦੀ ਇਸ ਮੁਹਿੰਮ ਦੇ ਨਤੀਜੇ ਬਾਰੇ ਅੰਤਿਮ ਤੌਰ ਤੇ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਮੁਨਾਸਿਬ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਮੁੱਢਲੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਇਹ ਕਹਿਣ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਗਲਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਚੀਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਘੇਰਾਬੰਦੀ ਕਰਦਿਆਂ ਅਮਰੀਕਾ ਨੇ WHO ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਘੇਰੇ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਕਰ ਲਿਆ ਤੇ ਚੀਨ ਦੀ ਆਰਥਿਕ ਘੇਰਾਬੰਦੀ ਕਰਨ ਦਾ ਟਰੰਪ ਦਾ ਪੈਂਤਰਾ ਜੋ ਹੈ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸਫਲ ਹੋ ਕੇ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਟਰੰਪ ਦਾ ਚੀਨੀ ਘੇਰਾਬੰਦੀ ਕਰਦਿਆਂ ਅਮਰੀਕੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਨੂੰ ਹੁਲਾਰਾ ਦੇਣ ਦੇ ਲਈ ਲਿਆ ਗਿਆ ਜੋ ਫੈਸਲਾ ਹੈ ਉਹ ਵਧੀਆ ਸਿੱਧ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਸਗੋਂ ਉਲਟਾ ਚੀਨ ਨੇ ਆਪਣੀ ਆਰਥਿਕ ਵਿਸਥਾਰ ਦੀ ਨੀਤੀ ਨੂੰ ਜਾਰੀ ਰੱਖਦਿਆਂ ਵੀਅਤਨਾਮ ਵਰਗੇ ਨਵੇਂ ਦੇਸ਼ ਲੱਭ ਲਏ। ਇੰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸਗੋਂ ਚੀਨੀ ਕੰਪਨੀਆਂ ਦਾ ਵੱਖ-ਵੱਖ ਤਰੀਕਿਆਂ ਤੇ ਦਾਅਪੇਚਾਂ ਰਾਹੀਂ ਅਮਰੀਕਾ ਅੰਦਰ ਵੀ ਦਬਦਬਾ ਅਜੇ ਵੀ ਜਾਰੀ ਹੈ। ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਨੂੰ ਵੀ ਟਰੰਪ ਨੇ ਕਦੇ ਗੰਭੀਰਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਲਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਟਰੰਪ ਦਾ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਜੋ ਮਹਾਮਾਰੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਵਤੀਰਾ ਤੇ ਐਕਸ਼ਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਲਾਪਰਵਾਹ ਵਾਲੇ ਰਹੇ ਨੇ। ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਟਰੰਪ ਨੇ ਅਮਰੀਕਾ ਅੰਦਰ ਤਾਲਾਬੰਦੀ ਕਰਨ, ਮਾਸਕ ਪਹਿਨਣ, ਸਮਾਜਿਕ ਦੂਰੀ ਬਣਾਈ ਰੱਖਣ ਦੇ ਵਾਇਰਸ ਤੋਂ ਬਚਣ ਦੇ ਨੁਕਤਿਆਂ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਉਡਾਇਆ। ਟਰੰਪ ਨੇ ਕਈ ਮਹੀਨੇ ਜਨਤਕ ਥਾਵਾਂ ਉੱਤੇ ਮਾਸਕ ਪਾਇਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਕਿਸਮ ਦਾ ਵਾਇਰਸ ਤੋਂ ਬਚਾਅ ਦੇ ਨਿਯਮਾਂ ਦਾ ਉਲੰਘਣ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਸਗੋਂ ਮਜ਼ਾਕ ਵੀ ਉਡਾਇਆ, ਚਾਈਨੀਜ਼ ਵਾਇਰਸ ਕਹਿ ਕੇ ਬੁਲਾਇਆ। ਨਤੀਜਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਅੱਜ ਵੀ ਪਿਛਲੇ ਕਈ ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਲਗਾਤਾਰ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਤੋਂ ਪੀੜਿਤ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੇਰੇ ਲੋਕਾਂ ਵਾਲਾ ਦੇਸ਼ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ। ਅਮਰੀਕੀ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਨੂੰ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਤੋਂ ਬਚਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਵੈਕਸੀਨ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਵਾਈਟ ਹਾਊਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮੁੱਦੇ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਸਾਹਮਣੇ ਆਈ ਹੈ ਤਾਂ ਟਰੰਪ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਟੀਕਾ ਅਕਤੂਬਰ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰੋਨਾ ਵੈਕਸੀਨ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਚੋਣ ਮੁੱਦਾ ਹੈ। The United States has experienced among the lowest case fatality rates of any major country in the world, and we are an absolute leader in every way. Under my leadership, we'll produce a vaccine in record time. Biden and his very liberal running mate, the most liberal person in Congress, by the way, is not a competent person in my opinion, would destroy this country and would destroy this economy. Should immediately apologize for the reckless anti-vaccine rhetoric that they
are talking right now, talking about endangering lives, and it undermines science. And what's happening is all of a sudden you'll have this incredible vaccine, and because of that fake rhetoric, it's a political rhetoric, that's all it is, just for politics, because now they see we've done an incredible job, and in speed like nobody's ever seen before. This could have taken 2 or 3 years, and instead it's going to be done in a very short period of time. Could even have it during the month of October. So contrary to all of the lies, the vaccine, that they're politicalized, they'll say anything. And it's so dangerous for our country, what they say. But the vaccine will be very safe and very effective, and it'll be delivered very soon. You could have a very big surprise coming up. I'm sure you'll be very happy, but the people will be happy. The people of the world will be happy. ਉਧਰ ਉਪ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਅਹੁਦੇ ਦੀ ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਉਮੀਦਵਾਰ ਕਮਲਾ ਹੈਰਿਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਟਰੰਪ ਭਰੋਸੇ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨੇ। ਕਰੋਨਾ ਤੇ ਉਹ ਝੂਠ ਬੋਲ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਕਮਲਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਚੋਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਵੈਕਸੀਨ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਅਤੇ ਇਸ ਦੀ ਵੰਡ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਲਈ ਵੱਡਾ ਮੁੱਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਟਰੰਪ ਤੇ ਜਰਾ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਭਰੋਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਵੈਕਸੀਨ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿਸੇ ਦਾਅਵੇ ਤੇ ਤਦ ਹੀ ਯਕੀਨ ਕੀਤਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਜਦੋਂ ਇਸ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਕੋਈ ਭਰੋਸੇਯੋਗ ਸਰੋਤ ਹੋਵੇ। ਹੈਰਿਸ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਟਰੰਪ ਦਾ ਟਰੈਕ ਰਿਕਾਰਡ ਦੇਖੋ, ਉਹ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਤੇ ਮਾਹਿਰਾਂ ਦੀ ਰਾਏ ਨੂੰ ਦਰਨਿਕਾਰ ਕਰਦੇ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਚਿੰਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸੰਭਾਵਿਤ ਵੈਕਸੀਨ ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਅਜਿਹਾ ਦੁਬਾਰਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਵੈਕਸੀਨ ਦੇ ਅਸਰ ਕਾਰਨ ਹੋਣ ਤੇ ਤਦ ਹੀ ਯਕੀਨ ਕਰਾਂਗੀ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਭਰੋਸੇਯੋਗ ਵਿਅਕਤੀ ਜਾਂ ਸੰਸਥਾ ਇਸ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਕਰੇਗੀ। I think that we have learned since this pandemic started, but really before that, that there's very little that we can trust that comes out of Donald Trump's mouth. From the beginning of this pandemic, he has called it a hoax. He has muzzled the public health experts. He has minimized the seriousness of it. He has created false expectations for the American people and American families, even though if he had listened to the scientists and the experts, he would have understood the gravity of it and the power that he as President of the United States has to actually save lives. And none of those were his priorities. His priority was to do whatever he thought was politically expedient. And no, I would not trust his word. I would trust the word of public health experts and scientists, but not Donald Trump. Past his prologue that they will not. They'll be muzzled. They'll be suppressed. They will be sidelined because he's looking at an election coming up in less than 60 days, and he's grasping for whatever he can get to pretend that he has been a leader on this issue when he is not. Well, I think that's going to be an issue for all of us. I will say that I would not trust Donald Trump, and it would have to be a credible source of information that talks about the efficacy and the reliability of whatever he's talking about. I will not take his word for it. He wants us to inject bleach. No, I will not take his word. No, I think Dr. Fauci has proven for anyone who has been watching him for years and years to put the public health of the American people as the highest priority in terms of his work and his reputation and his priority. Yes, I trust Dr. Fauci. ਹੁਣ ਕਮਲਾ ਹੈਰਿਸ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਇੱਕ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਹੀ ਹੈ। ਇੰਟਰਵਿਊ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੱਲ ਕਰਦਿਆਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਭਰੋਸਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਟਰੰਪ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਟਰੰਪ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣੀ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿੱਧਾ ਕਮਲਾ ਹੈਰਿਸ ਤੇ ਨਿਸ਼ਾਨਾ ਬੰਨਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਸੋਚੇ ਵੀ ਨਾ ਕਿ ਉਹ ਅਮਰੀਕੀ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਔਰਤ ਬਣ ਜਾਵੇਗੀ, ਪਹਿਲੀ ਅਮਰੀਕੀ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਬਣ ਜਾਵੇਗੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਜੇ ਅਜਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਅਪਮਾਨ ਹੋਵੇਗਾ। You know, when they started knocking down the monuments and statues a few months ago, right? I signed a very strong executive order. You want to knock them down, that's fine, but you go to jail for 10 years. It was amazing. It was amazing how that stopped. And then they said, well, we'll do it easily. We'll do it through the process because, you know, they don't want to spend 10 years. You know, they'd look at it, they'd say, not worth it. 10 years is too much. But the D.C. committee, did you see about that? They want to change the name of the Washington Monument. They want to get rid of the Lincoln Monument, Jefferson Monument. Now we're talking the big stuff. They finally hit the big time. Took them a while to get there, but I said that was going to happen. Don't worry about it. You don't have a thing to worry about. If our foreign adversaries were devising a scheme to cripple America, they could hardly do better than the Kamala Harris. Remember Kamala? She started at 15. She was supposed to win.
Problem was she went from 15 to 14 to 12 to 10 to 7 to 4. It's like a free fall. You know why people don't like her? Nobody likes her. She could never be the first woman president. She could never be. That would be an insult to our country. ਅਮਰੀਕੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹ ਪ੍ਰਭਾਵ ਹੈ ਕਿ ਟਰੰਪ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਕਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਤੋਂ ਬਚਾਅ ਲਈ ਨਾ ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਚੌਕਸ ਕਰ ਸਕਿਆ, ਨਾ ਹੀ ਪੀੜਿਤ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਬਚਾਅ ਲਈ ਕੋਈ ਵੱਡੇ ਕਦਮ ਉਠਾਉਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਫਲ ਹੀ ਹੋਇਆ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਚੋਣ ਤੋਂ ਕਰੀਬ 2-2.5 ਮਹੀਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਅੰਦਰੂਨੀ ਹਾਲਾਤ ਕੋਈ ਬਹੁਤੇ ਚੰਗੇ ਨਹੀਂ ਨੇ। ਨਸਲ ਪ੍ਰਸਤੀ ਦਾ ਪਾੜਾ ਵੱਧ ਗਿਆ, ਅਮਨ ਕਾਨੂੰਨ ਦੀ ਹਾਲਤ ਵਿਗੜ ਗਈ ਹੈ, ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਥੱਲੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਵੱਡੇ ਨਿਗਾਰ ਵੱਲ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਟਰੰਪ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਆਰਥਿਕ ਹਾਲਾਤ ਨੂੰ ਸੁਧਾਰੇ ਜਾਣ ਲਈ ਵੱਡੇ ਕਦਮ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚੁੱਕੇ ਜਾ ਰਹੇ। ਟਰੰਪ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੱਲੋਂ ਚੀਨ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਫੋਬੀਆ ਖੜਾ ਕਰਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਭਟਕਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਦਾ ਵੱਡਾ ਕਾਰਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਭ ਯਤਨਾਂ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਟਰੰਪ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਚੀਨੀ ਕੰਪਨੀਆਂ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਿਆ। ਇਸ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਇਹ ਹੋਇਆ ਕਿ ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਸਨਅਤ ਤੇ ਕਾਰੋਬਾਰੀ ਲੌਬੀ ਟਰੰਪ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਚਲੀ ਗਈ। 5 ਮਹੀਨੇ ਬੀਤ ਜਾਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਅਮਰੀਕੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਕਰੋਨਾ ਦੀ ਆਫਤ ਤੋਂ ਕੋਈ ਵੱਡੀ ਰਾਹਤ ਮਿਲੀ ਹੋਈ ਨਹੀਂ। ਇਹਦਾ ਪ੍ਰਭਾਵ ਇਹ ਪੈ ਗਿਆ ਕਿ ਆਮ ਲੋਕ ਜਿੱਥੇ ਥੱਲੇ ਵੱਲ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਨਿਗਾਰ ਵੱਲ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਆਰਥਿਕਤਾ ਨੂੰ ਵੀ ਲਗਾਤਾਰ ਢਾਹ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਕਾਰਨਾਂ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ ਕੁੱਲ ਮਿਲਾ ਕੇ ਕਿਹਾ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਹਾਲਾਤ ਬੇਹੱਦ ਨਾਸਾਜ਼ ਹਨ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦੇਖੋ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ ਟਰੰਪ ਨੇ ਕਰੋਨਾ ਨੂੰ ਮਜ਼ਾਕ ਵਿੱਚ ਲਿਆ, ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ ਕਰੋਨਾ ਦਾ ਮਜ਼ਾਕ ਉਡਾਇਆ। On the coronavirus outbreak in China, my administration will take all necessary steps to safeguard our citizens from this threat. Now, the virus that we're talking about having to do, a lot of people think that goes away in April with the heat. Because of all we've done, the risk to the American people remains very low. People die from the flu, and this is very unusual. And it is a little bit different, but in some ways it's easier, and in some ways it's a little bit tougher. But we have it so well under control. I mean, view this the same as the flu. When somebody sneezes, I try and bail out as much as possible. It's going to disappear. One day it's like a miracle. It will disappear. And from our shores, it could get worse before it gets better. It could maybe go away. We'll see what happens. Nobody really knows. The fact is, the greatest experts, I've spoken to them all, nobody really knows. We're ordering a lot of supplies. We're ordering a lot of elements that, frankly, we wouldn't be ordering unless it was something like this. But we're ordering a lot of different elements of medical. Now the Democrats are politicizing the coronavirus. And this is their new hoax. If you're healthy, you will probably go through a process and you'll be fine. You take a solid flu vaccine, you don't think that would have an impact or much of an impact on corona? No, he's asking the question, when is it going to be deployable? And that is going to be at the earliest a year to a year and a half, no matter how fast you go. I think that's right. And as you said, because treatment's going to be available before the vaccine. Well, I think treatment in many ways might be more exciting. If, we have thousands or hundreds of thousands of people that get better just by, sitting around and even going to work. Some of them go to work, but they get better. ਹੁਣ ਟਰੰਪ ਵੱਲੋਂ ਅਮਰੀਕੀ ਫੌਜ ਦੇ ਬੰਦਕ ਬਣਾਏ ਗਏ ਜਾਂ ਮਾਰੇ ਗਏ ਜਵਾਨਾਂ ਲਈ ਕੀਤੀਆਂ ਗਈਆਂ ਇਤਰਾਜ਼ਯੋਗ ਟਿੱਪਣੀਆਂ ਨੇ ਸਿਆਸੀ ਰੰਗ ਲੈ ਲਿਆ। ਇਸ ਮੁੱਦੇ ਤੇ ਜੋ ਬਾਈਡਨ ਨੇ ਆਲੋਚਨਾ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਰਾਸ਼ਟਰਪਤੀ ਦੀ ਕੁਰਸੀ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨੇ। ਬਾਈਡਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪੂਰੇ ਸਿਆਸੀ ਕੈਰੀਅਰ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਇੰਨੇ ਨਿਰਾਸ਼ ਕਦੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਜਿੰਨੇ ਹੁਣ ਹੋਏ ਨੇ। ਜੇਕਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਟਿੱਪਣੀਆਂ ਸੱਚ ਨੇ ਤਾਂ ਇਹ ਬਹੁਤ ਹੀ ਅਪਮਾਨਜਨਕ ਹਨ। ਇਹ ਦੋਸ਼ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਦ ਅਟਲਾਂਟਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਿਤ ਕੀਤੇ ਗਏ ਸਨ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਟਰੰਪ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਖਬਰ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਝੂਠ ਹੈ। When it comes to veterans, he's downright un-American. I've never said that about a president ever, ever, ever. But calling those who have served, risked their lives, even gave their lives to our nation, losers and suckers. These are heroes. I'll tell you something. My beau wasn't a loser or a sucker. He didn't serve with losers and suckers. He served with heroes. Exactly. He served with American patriots. And none of the veterans were losers or suckers.
No president has ever talked about our servicemen and women in that way. And I'm sorry if I'm getting close to losing my temper, but the simple truth is, if that's how you talk about our veterans, you have no business being president of the United States of America, period. Trump says he can't understand why people serve. Does that surprise you? Coming from a man who only thinks about what helps him? He asked, quote, what's in it for them? Does that surprise you, coming from a man who only thinks about what's in it for him? Well, he'll never understand. He'll never understand you. He'll never understand us. He'll never understand our cops, our firefighters. ਅਫਰੀਕੀ ਮੂਲ ਦੇ ਘੱਟ ਗਿਣਤੀ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਦੇ ਸਮੇਤ ਏਸ਼ੀਅਨ, ਲਾਤੀਨੀ ਅਮਰੀਕਨ, ਮੈਕਸੀਕਨਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਵਸਦੇ ਇਮੀਗ੍ਰੈਂਟਸ ਟਰੰਪ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਦੀਆਂ ਨੀਤੀਆਂ ਤੋਂ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਮੂਹਿਕ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਪਾਸੜ ਤੌਰ ਤੇ ਵਿਰੋਧ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ ਬਣਨੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ। ਉਂਝ ਵੀ ਟਰੰਪ ਵੱਲੋਂ ਹਰ ਮਾਮਲੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਤੇ ਗਏ जो बयान है चुके जा रहे कदम है उन्होंने अमेरिका के लोग बहुत घट पसंद करते हैं। सब तो वड्डी चिंता जो गोरी वसों वाले अमेरिकी नागरिकों नूं भी है कि ट्रंप प्रशासन दी नीतियां ने अमेरिकी आर्थिकता नूं बहुत वड्डा नुकसान पहुंचाया। पहले शुरुआती दिनों की गल करिए तो उन्होंने विच ट्रंप प्रशासन ने कई कदम चुके कि अजिहा प्रभाव देने का यतन किया कि उन्होंने वालों चुके जा रहे सख्त कदमों के नाल अमेरिकी आर्थिकता बहुत वड्डे लैवल के उत्ते बहुत वड्डे पद्धर ते चली गई है। पर यह गल सिर्फ भुलेखा ही साबित हुई कि ट्रंप के लिए फैसलों ते अपनाईयां गईयां नीतियां ने सगों उल्टा ही इतिहास सिरज दिता। ओबामा हैल्थ केयर वर्गियां लोक भलाई दीयां स्कीमां बंद करन ते इमिग्रेंट्स खिलाफ सख्त पेशकदमियां ने देश के अंदरले माहौल नूं बदल के ही रख दिता है। अजे हालात विच ट्रंप दे वल्लों अमेरिकी लोकां खास करके घट गिनती वर्गां ते नस्लां दे लोकां दा भरोसा जितना बेहद मुश्किल हो गया जापदा है ते इह गल ही ट्रंप दे लई सब तो वड्डी खतरे दी घंटी मन्नी जा रही है। हुण नवंबर 2020 विच अमेरिकी राष्ट्रपति दीयां होण वालीआं चोणां दे लई चोण मैदान विच मुख दो उम्मीदवार रिपब्लिकन पार्टी ते डोनाल्ड ट्रंप ते दूजे डेमोक्रेटिक पार्टी दे जो बाइडन। ਹੁਣ तक जो भी क्यास राइयां लग रही हैं उन्हां विच जो बाइडन के जितन की उम्मीद 84% दसी जा रही है जबकि ट्रंप के बारे 14% आस है। सियासी माहिरां के मुताबिक डोनाल्ड ट्रंप के जित की उम्मीद घटन का वड्डा कारण है देश में फैल रहा कोरोना वायरस। हुण ये भी गैस लगाए जा रहे हैं कि आने वाले समय के मौतों का अंकड़ा 2 लाख पार कर सकता है। हालांकि इत्थे भी दस देवां कि जदों 2016 के चोणां विच डोनाल्ड ट्रंप हिलेरी क्लिंटन के खिलाफ चोण लड़े सी तो उस वेले भी डोनाल्ड ट्रंप की जित दीआं भविष्यवाणियां उन्हां दे हक विच सन पर ट्रंप जित गए सन। हाँ इस बार ये गल भी ध्यान विच रखनी बनती है कि हुण अमेरिका के हालात पहलां वाले नहीं बहुत ज़्यादा हालात बदले ने। फर्क है दोनों हालातों के विच क्योंकि उदों ना तो करोना वायरस सी ना ही इस तरह प्रदर्शन होए सी ना ही इस तरह दंगे भटके सी। सो ये फैक्टर भी ट्रंप की जित ते वड्डा प्रभाव पा सकते हैं। अजिहे विच अंदरूनी तौर पर ट्रंप काफ़ी परेशान भी हैं। फंड्स की गल कर लीए तो फंड्स भी अमेरिका दे विच जो रिपब्लिकन पार्टी है वो घट रहे हैं पर ट्रंप एक बिजनेसमैन होने के कारण कह रहे हैं कि मैं अपने पैसे खुद लगा सकता हाँ कुछ भी कर सकता है कि ये चोणां जित्तियां जा सकन। एक पासे ट्रंप वालों कोरोना वायरस वैक्सीन नूं लियाउण दे दावे किए जा रहे हैं कि चोणां तो पहलां वैक्सीन आ जाएगी। एक पासे कहा जा रहा है कि मैं अमेरिका नूं दोबारा तो ग्रेट बना जावांगा अगले आने वाले साल जोड़े ने उस ट्रंप प्रशासन के अंडर ही आउणगे। हुण जो बाइडन जितते ने ट्रंप जितते ने की होवेगा किस तरह दीयां चोणां होणगीआं आउण वाला समा दसेगा। ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਅਪਡੇਟ ਦਿੰਦੇ ਰਵਾਂਗੇ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ ਸਾਂਝਾ ਟੀਵੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਦਿਓ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।